Imagina que estás solo en un bote a la deriva, en medio de un lago oscuro como la noche, y escuchas un susurro que viene de las profundidades. No es el viento, no es un pez, es algo que sabe tu nombre. ¿Y si te digo que esto no es solo imaginación? Pescadores han desaparecido en estas aguas, dejando solo ecos de gritos que nadie explica. Soy Corvena, y estás en el nido del cuervo. Y hoy revelo 3 relatos reales que te helarán hasta los huesos. Criaturas olvidadas que devoran almas, redes que atrapan más que peces y anzuelos que rasgan el velo entre mundos. Si te atreves a quedarte hasta el final, engancha el botón de me gusta, suscríbete ahora y activa la campana, porque el horror no termina aquí y no querrás perderte la próxima llamada de las profundidades. Nunca debí haber vuelto a ese lago. Mi abuelo me advirtió hace años, cuando era solo un niño, con una caña de pescar en las manos, soñando con trofeos brillantes bajo el sol poniente. El lago guarda recuerdos que no son nuestros, murmuraba, con los ojos vidriosos, como si reviviera algo que lo consumía por dentro. Pero lo ignoré, los tontos siempre lo hacen. Mi nombre es Wilson, pero llámame el pescador perdido. Alguien que cambió la cordura por la ilusión de paz en aguas tranquilas. Era una noche de otoño, el aire denso con una niebla que se arrastraba como dedos fantasmales sobre la superficie del lago Blackwood. Un lugar olvidado en las montañas donde el silencio solo se rompía por el ocasional plop de un pez saltando. Remaba lentamente en mi viejo bote, el olor a humedad podrida invadiendo mis fosas nasales, mezclado con el hedor de cebos antiguos. La luna era un disco pálido, distorsionado por la bruma, y sentía un cosquilleo en la nuca, como si ojos invisibles me observaran desde las profundidades. Lancé la línea, el anzuelo hundiéndose con un susurro, y esperé. Pasaron horas, o tal vez minutos. El tiempo se distorsionaba allí, como en un sueño febril. Entonces llegó el primer tirón. No era un pez común, era fuerte, resistiendo con una furia que vibraba por el hilo hasta mis brazos. Mi corazón se aceleró, el sudor goteaba a pesar del frío. Tiré y algo emergió, no un bagre ni una trucha, sino un pedazo de carne desgarrada, aún palpitante, como si acabara de ser arrancada de un cuerpo vivo. La sangre goteaba por la madera del bote, de un rojo oscuro contra la penumbra. Mi estómago dio un vuelco, pero la curiosidad me obligó a continuar. Otro tirón, más fuerte, y el bote se tambaleó. Escuché un sonido bajo, un gemido que resonaba desde las orillas cubiertas de niebla, donde árboles retorcidos parecían contorsionarse como criaturas en agonía. Era como si el lago entero fuera una versión distorsionada de la realidad, donde lo normal se retorcía en pesadillas. Me incliné hacia adelante, el olor a descomposición ahora sofocante, y vi burbujas subiendo, trayendo un susurro. Vuelve con nosotros. Mi cuerpo se congeló, mis pensamientos se enredaron en paranoia. Era el viento, o algo más, algo que se alimentaba de recuerdos olvidados. Seguí pescando, ignorando el temblor en mis manos, porque una parte de mí sabía que parar significaría admitir el terror que crecía como raíces en mi mente. El lago parecía vivo, respirando contra mí. Cada burbuja que subía a la superficie estallaba con un sonido húmedo, un suspiro gorgoteante, y el olor a podredumbre ahora se mezclaba con algo más dulce, casi nauseabundo. Mi linterna parpadeaba, proyectando sombras que danzaban en la niebla, transformando los árboles retorcidos en figuras encorvadas que me observaban con ojos que no existían. Sostuve la caña con fuerza, los nudillos blancos, mientras el hilo vibraba con tirones cada vez más violentos. Ya no era curiosidad lo que me mantenía allí, sino una compulsión enfermiza, como si el lago hubiera clavado ganchos en mi alma. Tiré de nuevo, y esta vez emergió algo más grande, un enredo de cabello humano, largo y empapado, entrelazado con algas negras que parecían moverse solas.
Mi grito se quedó atrapado en la garganta cuando noté que los cabellos estaban adheridos a algo pesado, algo que resistía con una fuerza sobrenatural. El bote se tambaleó, el agua helada salpicando mis pies, y escuché ese gemido otra vez, ahora más claro, viniendo de todas partes. Ya eres nuestro. Mi mente giraba, imágenes fragmentadas invadiendo mis pensamientos, rostros distorsionados, manos pálidas extendiéndose hacia mí, ojos sin pupilas mirándome fijamente. Era como si el lago proyectara pesadillas directamente en mi cerebro, una niebla mental que me hacía dudar de lo que era real. Pensé en mi abuelo, en sus historias sobre pescadores que nunca regresaron, sobre cosas que viven donde la luz no toca. Él citaba un versículo, Salmos 69:15, que las aguas profundas no me traguen, ni el abismo me devore. Me reí en aquel entonces, pero ahora esas palabras resonaban como una advertencia tardía. Tiré de la línea con desesperación y lo que emergió me hizo soltar la caña. Una mano humana hinchada y gris, aún aferrando un anzuelo clavado en la carne. Los dedos se retorcían intentando alcanzarme y el lago reía, un sonido bajo que reverberaba en mi columna. El bote giró solo, arrastrado por corrientes invisibles, y la niebla se cerró a mi alrededor, borrando las orillas. Estaba atrapado, no solo en el lago, sino en algo mucho peor. Un mundo perturbador que ya no era el mío. La niebla ahora era tan densa que engullía el mundo, convirtiendo el lago en un vacío gris donde el tiempo parecía disolverse. Mi corazón latía descompasado, el sonido amortiguado por el constante murmullo del agua, como si el lago se riera de mí, una risa húmeda y cruel. La mano que había sacado aún estaba en el bote, sus dedos hinchados, contrayéndose lentamente, como si intentaran escribir un mensaje en la madera húmeda. El olor a putrefacción era insoportable, y mi mente luchaba por no colapsar. Ya no quería pescar, pero mis manos, como poseídas, tomaron la caña nuevamente. El lago me jalaba, no la línea, sino algo más profundo, algo que se arrastraba por mis pensamientos, susurrando promesas de secretos que nunca quise saber. Tiré de la línea una última vez, y lo que emergió no era humano, era una cosa, una criatura informe, un amasijo de carne pálida y escamas rotas, con ojos lechosos que giraban en órbitas torcidas. Se retorcía, mitad pez, mitad algo que no existir, y su boca, llena de dientes afilados como agujas, formaba palabras que sentía más que oía. Tú nos despertaste. El bote volcó, el agua helada me tragó, y me hundí, los pulmones ardiendo, mientras manos invisibles me jalaban hacia abajo. Mi visión se oscureció, pero no antes de ver rostros en la penumbra. Decenas, cientos, pescadores como yo, con rostros retorcidos en agonía, atrapados en una danza eterna en el fondo del lago. Entonces el vacío. No me ahogué. Desperté en la orilla, empapado, con la caña aún en la mano, pero el lago estaba en calma, la niebla disipada. A mi lado, un diario viejo, detallando esa misma noche, fechado hace 20 años. Nunca había estado aquí antes, ¿o sí? Mi mente se quebró, incapaz de distinguir qué era real. ¿Realmente crees que esto es una historia? Deja en los comentarios. ¿Alguna vez sentiste un vacío que no explicas? ¿Y desde qué ciudad y país estás viendo esto? ¿Hasta dónde puede llegar este horror? No debería estar aquí contando esto, pero el peso de lo que vi esa noche en el muelle viejo me corroe como ácido. Mi nombre no importa. Solo soy un pescador, o lo era, antes de que la oscuridad me marcara. Era una noche sin luna, el cielo engullido por nubes tan densas que parecían asfixiar las estrellas. El puerto de Grey Haven, un lugar olvidado en la costa, apestaba a salmuera y madera podrida, con redes abandonadas balanceándose como telarañas gigantes. Estaba allí por necesidad, no por elección. El hambre aprieta y el mar,
aunque cruel, siempre entrega algo. Mi abuelo, un hombre de ojos hundidos y manos callosas, me advirtió una vez: nunca pesques donde las olas cantan. Pensé que era un delirio de viejo, pero esa noche, mientras ataba mi red al muelle, escuché un sonido, no el romper de las olas, sino un canto bajo, disonante, voces apagadas por el agua. Mi piel se erizó, el aire helado cargado con un olor a carne podrida, pero continué lanzando la red a las aguas oscuras. La niebla se arrastraba, espesa como humo, y el faro a lo lejos parpadeaba erráticamente, como un corazón fallando. Tiré de la red tras lo que parecieron horas, y vino pesada, arrastrando algo que no se movía como pez. Lo que emergió no era comida. Era un enredo de huesos humanos, blancos y pulidos, entrelazados en la red como si hubieran sido cosidos allí. Mi estómago se revolvió, pero lo peor era el sonido, un chasquido húmedo como si los huesos intentaran recomponerse. Mi linterna reveló algo peor, marcas de dientes en los extremos, profundas. Algo los había mordido con precisión. El mar no devuelve lo que toma. Esas palabras quemaban en mi mente. La niebla se cerró y el canto se hizo más fuerte, ahora con palabras que casi entendía, una especie de himno profano. Mi respiración se aceleró, el pánico creciendo, pero la red parecía viva, jalándome hacia el agua. Resistí, pero algo en la oscuridad me observaba, algo que sabía mi nombre. El canto de las olas ahora era un coro, un murmullo gutural que parecía arrastrarse por mi columna, uñas rascando el interior de mi cráneo. La niebla en el muelle de Greyhaven se espesaba, transformando el puerto en un laberinto de sombras donde el faro, ahora apagado, era solo una silueta muerta contra el cielo. Mi linterna temblaba en mi mano, la luz cortando la oscuridad lo suficiente para revelar la red, que pulsaba como si tuviera vida propia. Los huesos dentro de ella, fémures, costillas, un cráneo roto, brillaban con un leve tono verdoso, impregnados de algo que no pertenecía al mundo de los vivos. El olor a carne podrida era sofocante, mezclado con un hedor salado que quemaba mis fosas nasales. Intenté cortar la red con mi navaja, pero la hoja resbalaba, como si las cuerdas fueran de piel viva. Entonces escuché mi nombre, no hablado, sino cantado, en voces que resonaban bajo el agua, distorsionadas y múltiples, un coro de ahogados. Mi mente se quebraba, destellos de recuerdos que no eran míos invadiendo, rostros pálidos con ojos cosidos, manos esqueléticas rascando madera, una oscuridad líquida que lo engullía todo. Era como si el mar me estuviera desmantelando pedazo por pedazo, y no podía parar de temblar. «¿Quién eres?», grité, pero el sonido de mi voz fue tragado por la niebla. La red tiró con fuerza, arrastrándome hacia el borde del muelle, mis pies resbalando en el musgo húmedo. Caí de rodillas, y el agua helada lamió mis manos, dejando una sensación pegajosa, como si hubiera tocado sangre coagulada. Miré hacia abajo y vi mi reflejo en el agua, pero no era mi abuelo, con ojos hundidos y la boca abierta en un grito silencioso, la piel gris como los huesos en la red. «El mar guarda tus pecados», me dijo una vez, citando un fragmento de un libro viejo que nunca encontré. Ahora, esas palabras cortaban como cuchillos. La red vibró de nuevo y algo emergió. No huesos, sino una figura, medio sumergida, con cabello largo y ojos que brillaban como faros rotos. Extendió una mano y supe, si me tocaba, sería suyo para siempre. La figura en el agua no se movió, pero sus ojos, dos puntos de luz rota, como linternas ahogadas, se clavaron en mí, perforando mi alma. La niebla en Greyhaven era ahora un velo sofocante, el muelle reducido a un escenario de pesadillas donde el mar gorgoteaba como un estómago hambriento. Mi mano aún sostenía la red, que pulsaba con una fuerza inexplicable, como una extensión de la cosa que me miraba. El canto de las voces sumergidas creció, ahora un himno ensordecedor que helaba mi sangre. «Ven al abismo»,
Intenté correr, pero el muelle parecía extenderse infinitamente, las tablas crujiendo, huesos rompiéndose bajo mis pies. La figura emergió más, revelando un cuerpo deforme, con miembros demasiado largos, cubiertos de escamas que brillaban como metal corroído. Su boca se abrió, mostrando filas de dientes cerrados, y de ella salió un sonido que no era humano, un lamento que mezclaba dolor y hambre. Mi mente se fragmentaba. Imágenes de naufragios antiguos y rostros gritando bajo las olas invadiendo mis pensamientos, como si el mar estuviera descargando sus muertos en mí. Caí, la red enrollada en mis muñecas como esposas vivas, cortando la piel hasta que la sangre goteó. Entonces la figura habló con una voz clara y cortante. Tú trajiste la red, pero siempre fue mía. El mundo giró y vi, la red no era mía. Era la misma que usaba mi abuelo, marcada con símbolos que ahora pulsaban con una luz enfermiza. No estaba pescando, me estaban pescando. La criatura no era un monstruo del mar, sino algo que mi abuelo intentó atrapar, algo que sacrificó su vida para contener y que yo, en mi ignorancia, liberé. El agua subió, tragando el muelle, y sentí sus dedos helados jalándome hacia abajo. Desperté en la playa, la red a mi lado, vacía, pero con mi sangre manchando las cuerdas. Liberé el mal de las profundidades. ¿Has visto lo que el mar esconde? Deja en los comentarios, ¿alguna vez sentiste algo llamarte en la oscuridad? ¿Y desde qué ciudad y país estás viendo esto? ¿Hasta dónde puede llegar este horror? Suscríbete al canal y deja tu me gusta. Era una noche de invierno, el frío cortante como cuchillas, en la villa costera de Hollow Point, un lugar donde el mar y la tierra parecen odiarse. El olor a sal y algas podridas impregnaba el aire, y el sonido de las olas contra las rocas era como un corazón latiendo en desesperación. Estaba en mi bote, un trasto heredado de mi padre, que desapareció en ese mismo mar años antes. Él me dejó una sola regla: nunca uses el anzuelo de hueso. Lo encontré en el sótano, escondido en una caja con símbolos tallados que quemaban los ojos. Era hermoso y grotesco, hecho de algo que parecía hueso humano, pulido hasta brillar como perla. Contra todo sentido común, lo usé esa noche. La línea se hundió rápido, como si el mar la devorara con hambre. El silencio era opresivo, roto solo por el crujir de la madera del bote y un zumbido bajo, como voces amortiguadas por un velo invisible. Mi linterna apenas cortaba la niebla espesa que se movía como si tuviera voluntad propia, formando figuras que desaparecían cuando intentaba enfocarlas. Entonces, la línea tiró, un jalón seco, casi arrancando la caña de mis manos. Mi corazón se disparó, el sudor helado goteando a pesar del frío. Tiré con fuerza, y lo que vino no era un pez. Era un pedazo de carne, gris y palpitante, con venas que se movían como gusanos bajo la superficie. El hedor era insoportable, como muerte líquida, y el anzuelo de hueso brillaba ahora manchado de un rojo oscuro. Escuché un susurro, no del viento, sino de algo bajo el agua. Has abierto el velo. Mi mente tembló, imágenes de mi padre surgiendo, él gritando con el mismo anzuelo clavado en la mano. Lo que está más allá del velo no regresa, escribió en una carta que encontré tras su desaparición. Ahora lo entendía. El bote se tambaleó y la niebla formó rostros, rostros que conocía, pero que no deberían estar allí. El mar quería algo, y yo era el precio. El mar en Hollow Point parecía respirar, las olas subiendo y bajando como el pecho de una bestia dormida, y el zumbido ahora era un rugido bajo en mis oídos, como estática de un radio sintonizado en el infierno. La niebla se cerraba alrededor del bote, transformando el horizonte en un borrón gris, donde formas distorsionadas danzaban en el límite de la visión, brazos extendidos, rostros retorcidos en gritos mudos. Mi mano temblaba en la caña.
el anzuelo de hueso vibrando como si estuviera vivo, y el pedazo de carne que saqué aún palpitaba en el suelo del bote, con venas contorsionándose como serpientes ciegas. El olor a descomposición era denso, mezclado con un hedor sulfúrico que quemaba la garganta, y sentía una presencia, algo más allá del velo que mi padre mencionó, arrastrándose dentro de mi mente. Tiré de la línea otra vez, compelido por una fuerza que no era mía, y esta vez vino un globo ocular humano, hinchado y lechoso, con el iris girando lentamente, como si me observara. Mi estómago se revolvió, la bilis subiendo, pero lo peor era el susurro que vino con él. Ve lo que vimos. Imágenes explotaron en mi cabeza, visiones de un mundo invertido, donde el mar era cielo y el cielo era abismo, criaturas con cuerpos fusionados de hombre y pez, debatiéndose en agonía eterna. Era como si el anzuelo hubiera rasgado no solo el agua, sino la barrera entre realidades, dejando escapar horrores que distorsionaban la cordura. El bote giró solo, el agua salpicando sobre el borde, helada como manos muertas, y vi mi reflejo en la superficie, pero mis ojos eran los de mi padre, vacíos y acusadores. Tú heredaste esto, decía su carta, un trozo arrugado que guardaba en el bolsillo. El anzuelo corta el velo, pero el precio es tu alma. Ahora esas palabras resonaban como una maldición. Intenté tirar el anzuelo, pero se pegó a mi piel clavándose como un tatuaje vivo, y el zumbido se transformó en voces, múltiples y superpuestas, contando secretos que no quería escuchar. El mar se agitó, burbujas subiendo con olor a azufre, y algo grande se acercaba desde las profundidades, algo que había invocado sin saberlo. Las burbujas subían como almas ascendiendo del infierno. El mar en Hollow Point, ahora un caldero hirviente, con la niebla contorsionándose en formas que parecían garras estiradas hacia el cielo. El anzuelo de hueso estaba clavado en mi mano, el dolor palpitando como un segundo corazón, y el bote se balanceaba violentamente como si algo lo golpeara desde abajo. Las voces en el zumbido ahora gritaban, un coro de agonía que resonaba con secretos prohibidos, nombres de ahogados, pecados olvidados, un velo rasgado que liberaba el caos. Mi visión se nublaba, el mundo doblándose como papel mojado, y vi la cosa emerger, una masa tentacular, con piel traslúcida que revelaba órganos latiendo en ritmos errados, ojos múltiples parpadeando en desarmonía. No era una criatura del mar, sino algo de más allá, un horror que el anzuelo había invocado, hambriento de carne y alma. Su tentáculo se enroscó en la caña, tirando con una fuerza que rasgaba mi piel, la sangre mezclándose con el agua que ahora subía por el bote. El olor a azufre y podredumbre era abrumador, y mi mente se disolvía en visiones. Mi padre, no desaparecido, sino transformado, fusionado con esa abominación, sus ojos suplicando por un fin. El velo es delgado aquí, terminaba su carta, y una vez cortado te cose de nuevo mal. Ahora lo sentía, mi cuerpo cambiando, los huesos crujiendo como si se reorganizaran. El anzuelo no era de hueso humano, era de un ser cósmico antiguo que cayó a la tierra hace siglos, que se alimentaba de miedo y almas. No estaba pescando el horror me había pescado años antes, y esa noche era el cierre de todo, donde me convertía en la carnada para el próximo tonto. El mar me tragó, pero desperté en la playa, el anzuelo aún en la mano, mi cuerpo marcado con cicatrices que formaban símbolos. Necesito llevar más almas a mi Maestro Supremo. ¿Quieres ir a pescar conmigo? Deja en los comentarios. ¿Alguna vez encontraste algo que no deberías? ¿Y desde qué ciudad y país estás viendo esto? ¿Hasta dónde puede llegar este horror?